Yn y cyflwyniad yma, fyddwn ni yn eich cyflwyno chi i rai o gysyniadau allweddol Cymdeithaseg. Wnawn ni cychwyn wrth sôn am y traddodiad positifieithol. A fan hyn mae yna bwyslais ar ddull gwyddonol o astudio cymdeithas. O fewn y traddodiad positifieithol, mae yna bwyslais hefyd ar gyfri a mesur ffeithiau cymdeithasol. A'r ffordd gorau i feddwl amdan hwn ydy meddylwch amdan wyddonydd mewn labordy, lle mae yna ymgais yma i rhywbeth o efelychu neu copïo be mae'r gwyddonydd yn gwneud mewn labordy wrth efo gynnal arbrawf wyddonol, lle maen nhw'n trio cyfri a mesur ffeithiau cymdeithasol. Ond ydy o'n bosib astudio unigolion yn yr un ffordd ac y mae gwyddonydd yn astudio moleciwlau mewn labordy? Ydy o'r un peth? Wel, bysa nifer o bobl yn gweud wrth gwrs dyw hynny ddim yn bosib, a dyma un o'r dadleuon mwyaf ni'n gweld o fewn maes cymdeithaseg, a dyma mae'r traddodiad dehongliadol yn gweud. O fewn y traddodiad yma, mae yna bwyslais ar ddeall ymddygiad cymdeithasol unigolion. Mae yna bwyslais ar data ansoddol, felly mae'r ymchwilwyr eisiau edrych ar farn, teimladau, safbwyntiau unigolion, sut maen nhw'n rhyngweithio gyda'i gilydd. A person pwysig o fewn y maes yma yw Max Weber a'i Cysyniadau Stein, lle mae Weber yn gofyn i ni sefyll yn sgidiau a sawl ni'n astudio, mwyn ceisio deall yr hyn maen nhw'n ei profi wrth i ni ymchwilio i'w bywydau. Felly mae'r safbwynt cyntaf yn fwy amdan bod yn wyddoniaeth neu trefychu gwyddoniaeth, ond mae'r traddodiad dehongliadol yn dod ato fo o gyfeiriad ychydig yn wahanol lle mae astudio unigolion yn bwysig. Dadl arall bwysig o fewn cymdeithaseg ydy'n gwahaniaethu rhwng macro a'r micro. Wel, be ydy'r safbwyntiau macro a micro? Wel, wrth i ni edrych ar macro, mae macro yn pwysleisio beth yw dylanwad strwythurau cymdeithas, pethau fel crefydd, gwaith neu addysg. Be di dylanwad rheina ar unigolion? Felly, dyn ni'n sôn am y strwythurau mawr cymdeithas a sut mae rheina'n dod lawr i ddylanwadu ar sut mae unigolion yn byw eu bywydau o ddydd i ddydd. Ac o fewn y persbectif yma, does gan yr unigolion ddim lot fawr o hyblygrwydd. Mae'r dylanwadau yma yn amlwg o fewn bywydau beunyddio. Ia, mae'n cael ei gosod arnyn nhw. Mae'n strwythur clir. Mae'n strwythur, oes, maen nhw'n gorfod dilyn y strwythur yma. Y persbectif arall wedyn y micro, di'r gwrthwyneb i hyn mewn ffordd. Tradd yr dylanwad macro yn rhywbeth o'r brig i lawr, neu top-down felly, mae'r dylanwad micro yn dod o'r cyfeiriad gwahanol, felly o'r gwaelod i fyny ydy hwn, from the bottom up felly. Yn yr enghraifft yma, mae'r ffocws yn cael ei rhoi ar unigolion o fewn cymdeithas yn hytrach na'r strwythurau cymdeithasol. Felly mae gennym ni yn y persbectif micro ddiddordeb ar gweld a deall sut mae unigolion yn rhyngweithio efo'i gilydd. Be di'r profiad o fyw ochr yn ochr efo pobl eraill o mewn cymdeithas. A sut mae'r rhyngweithio yma o ddydd i ddydd wedyn ni'n effeithio ar strwythurau mawr y gymdeithas. A mae yna fwy o hyblygrwydd fan hyn wrth gwrs yn does achos ni'n edrych ar ymddygiad unigolion, pethau nuanced o ddydd i ddydd sy'n digwydd o fewn bywydau unigolion, y siarad, y cywio, ymddygiad cymdeithasol. Ac os ni'n edrych yn ehangach hefyd wedyn, ni'n gallu cysylltu'r macro gyda'r damcaniaeth positifieithol, ni'n gallu cysylltu'r micro wedyn gyda'r dehongliadol. Mae yna wrth gwrs gwahaniaethau fan hyn a dyw e ddim bob tro yn dwt, ond yn gyffredinol mae'r macro a'r micro yn cynrychioli'r ddau fath o ddamcaniaeth yma. Felly mae'r macro o'r brig i lawr, top-down felly, a mae'r micro o'r gwaelod i fyny. A mae hyn yn eto yn arwain ni mlaen at gwestiwn pwysig arall o fewn y cymdeithas, y gwahaniaeth rhwng strwythur a galluedd neu structure and agency. Wel, os ni'n edrych ar strwythur i ddechrau, a dyma sut mae cymdeithas yn gweithio, mae'r ddelwedd yn dangos i ni pwped, sut mae'r cymdeithas o strwythurau pwysig unwaith eto crefydd, gwaith, addysg, sut maen nhw'n rheoli'r unigolyn fel pwped.
So does gan yr unigolyn ddim fawr o ddewis yn hynny o beth, does na ddim fawr o hyblygrwydd, felly mae'r strwythur ei hun yn gosod patrwm a threfn i ymddyged unigolion. A wedyn ni, os ni'n edrych ar y syniad o galluedd neu agency, ni'n gallu gweld fan hyn bod yna llawer mwy o hyblygrwydd. Mae gan yr unigolyn rwydd hynt i ddylanwadu ar eu sefyllfa nhw a'i hymddyged nhw o fewn y gymdeithas. Mae'n ganddyn nhw'r gallu i symud yn gymdeithasol ac i ddylanwadu ar y strwythurau. Felly mae'r galluedd yma yn awgrymu llawer mwy o autonomi ac yn cysylltu gyda persbectif mwy micro. Ie, felly mae'r strwythur yn pwysleisio elfennau mwy macro, tra bod y galluedd yn pwysleisio strwythur micro cymdeithas. Be mae'n dod lawr i yn y bôn ydy faint o ryddid sydd gan unigolyn mewn cymdeithas. Ydyn ni'n bwped ar gefn llinynau, neu ydyn ni'n unigolion sydd efo grym i wneud penderfyniadau a gallu i wneud penderfyniadau dros ni ein hunain. A mae yna nifer o brif ddamcaniaethau o fewn maes cymdeithaseg. Newn ni ddechrau gyda'r ddamcaniaeth strwythurol swyddogaethol. Mae yna ddamcaniaeth gwrthdaro. A mae yna ddamcaniaeth rhyngweithiad. Felly gad i ni ddechrau gyda'r ddamcaniaeth strwythurol swyddogaethol. Wel, o fewn y ddamcaniaeth hon, i ni'n gweld y gymdeithas yn cael ei trefnu fel corff. Felly mae pob un rhan o'r gymdeithas yn gweithio gyda'i gilydd. Yn unrhyw fel mae'r corff yn gweithio, mae gen ti'r galon, mae gen ti'r ysgyfaint, pancreas a nifer o rhannau eraill o fewn y corff. Mae'r ddamcaniaeth strwythurol swyddogaethol yn gweud bod angen yr holl rannau yma'r corff weithio gyda'i gilydd. Felly o fewn y cymdeithas, pethau fel addysg, gwaith, y teulu, sut mae rhain i gyd yn gweithio gyda'i gilydd. Un o'r prif dermau o fewn y ddamcaniaeth hon yw consensus gwerthoedd. So sut mae unigolion yn gytun. Mae yna bwysles ar cytuno, sut mae'r grŵp yn gweithio gyda'i gilydd, pwysles ar y casgliadol. So dyw'r persbectif yma ddim yn meddwl am unigolion ar wahân, yn meddwl am sut mae pobl yn cytuno ac mae yna consensus gwerthoedd yn perthyn i'r persbectif yma. Ie, felly mae'r trefn cymdeithas, yr ffordd mae trefn y cymdeithas wedi cael ei drefnu yn gweithio ar lles pawb o fewn y ddamcaniaeth hon, a mae pawb yn cytuno bod trefn cymdeithas yn un da a llesol. Ond mae hyn yn eitha gwahanol i'r ddamcaniaeth nesaf, sef ddamcaniaeth gwrthdaro. Fel mae'r enw'n awgrymu, mae gwrthdaro yn hytrach na consensus yn ganolog i'r ddamcaniaeth hon. Felly mewn ffordd mae'n cynrychioli pegwn gwahanol, pegwn arall i dehongliad pobl o sut mae cymdeithas wedi ei drefnu. Wrth ni feddwl amdan ddamcaniaeth gwrthdaro, mae Marxiaeth yn un ddamcaniaeth gwrthdaro, a mae ffeministiaeth yn ddamcaniaeth gwrthdaro arall. Felly yn fama, dyn ni'n gweld bod pobl yn credu bod y system neu'r ffordd mae'r cymdeithas wedi cael ei drefnu yn un anheg, lle mae un grŵp o bobl yn dominyddu ac yn exploitio grŵp arall o bobl. Enghraifft, efo Marxiaeth, sech chi'n deud bod y gweithwyr yn cael ei exploitio gan y bourgeoisie. Yng ngwaith Marx, ydych chi'n gweld y syniad yma frwydr dosbarth rhwng y ddau dosbarth yma yn ganolog i waith o. Felly mae yna gwrthdaro yn fanna. Neu, os nhw'n edrych ar ffeministiaeth, mae yna wrthdaro o fewn y ddamcaniaeth honno hefyd. Yn yr achos yma bod dynion yn elwa ar y ffaith bod merchaid yn cael ei exploitio ac yn cael ei trin y llai ffafriol o fewn y teulu ella, neu o fewn y byd gwaith. A cofiwch hefyd am rhywun fel Margaret Benston, bysa'n cyfuno'r ddau beth. Mae hi'n ffeminist Farcsaidd sydd yn gweld sut mae cyfalafiaeth a dynion i bob pwrpas yn dominyddu ac yn exploitio menywod. A gad i ni droi'n sylw nawr at ddamcaniaeth rhyngweithiad. Felly mae hyn yn ddamcaniaeth gwahanol iawn i'r ddau ni wedi gweld cyn ni. Mae yna bwysles fan hyn ar micro, a ni fel Cymdeithaseg wedi eisiau edrych ar ystyron cymdeithasol sy'n dod o weithredoedd dyddiol unigolion. I ni'n sôn am y rhyngweithiad rhwng unigolion o ddydd i ddydd. A fel mae'r ddelwedd yn awgrymu fan hyn, mae yna ddyn yn agor y drws
ar gyfer merch, a mae merch yn cerdded trwy'r drws, wel pam mae hynny'n digwydd? Pam ydy dyn yn neud hyn, a pam ydy'r fenyw yn cerdded trwy'r drws? Mae yna bwyslais fan hyn ar y micro, yn wahanol i'r positifaethol sy'n edrych ar y strwythurau ehangach. Mae beth sy'n digwydd rhwng dau berson fan hyn yn bwysig iawn i ni o fewn y gymdeithas ac yn rhoi syniadau i ni o sut mae'r gymdeithas yn gweithio yn ehangach. Felly fama, dyn ni'n rhoi yr unigolion o dan yr microscope a gwneud nhw yn ganolog i'n cymdeithaseg.